Iya, selamat pagi. Paksa usah taraga mana pulang datang badan dirantau kulit batengan kamanorato denai sampaikan janjang menjanjang rawang joladang lancar dipandang di hari saja pasti sayang dan tidak angkat pamilo itu basuh pasti sayang dan tidak angkat pamilo itu basuh jadi ayahnya batang antung tapi anu itu ojo mudo isinan kampuang denai jaga oi mandeh kanduang tolong jodohkan untung barubah nasi denai kok tak jadu kampung halaman janjang panjang sawah joladang lancar dipandang di hari sanyo saja sayang dan tinggalkan angkah pamilo yo basuh saja sayang dan tinggalkan angkah pamilo yo basuh jadi ayahnya batang antokan tapian mandi uyo mudo disinan kampuang denai ninggalkan oi mandekan duang tolong doakan untuk berubah nasi denai kok tak jadi kampung